Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan munculnya kekhawatiran gugurnya material reklem baliho bando di Jalan A. Yani Pal 3 Banjarmasin, sisa dari pembongkaran beberapa waktu nang lalu akhirnya dilepas puluhan anggota Satpol PP Banjarmasin jelang tengah malam Rabu 7 Juli 2020. Munculnya kekhawatiran gugurnya material reklame baliho bando di Jalan A. Yani Pal 3 Banjarmasin, sisa dari pembongkaran beberapa waktu nang lalu akhirnya dilepas Satpol PP Banjarmasin jelang tengah malam Rabu 7 Juli 2020. Puluhan anggota Satpol PP Banjarmasin secara bahu-membahu melakukan pembongkaran sisa material reklame baliho bando tersebut. Terus tarik ke sini. Nah, tarik ke sini terus. PLT Kepala Satuan Pol PP wan Damkar Banjarmasin Faturahim wahid takuni Prima TV memadahkan, pembongkaran sisa material reklame baliho bando ini lantaran dinilai sangat meresahkan. Kekhawatiran ini sangat beralasan karena bisa membahayakan bubuhan pengguna jalan. Menurut Faturahim, sebelum dilakukan pembongkaran, pihaknya sudah melakukan koordinasi dengan pengusaha atau pemilik reklame baliho bando, namun kada mendapatkan tanggapan. Lantaran masih berstatus barang bukti, namun keberadaan reklame baliho bando itu sangat membahayakan, maka pihaknya meminta izin pada petugas kepolisian untuk melakukan pembongkaran. Kita sudah membuka komunikasi dengan pihak advertising. Malam tadi sudah kita informasikan bahwa kami mohon izin juga dengan salah satu advertising untuk mengkomunikasikan kepada pemilik yang balihonya yang membahayakan masyarakat, dan kami juga sebenarnya mengharapkan mereka yang menurunkan karena masukan-masukan dari semua elemen masyarakat kan mengkhawatirkan, apalagi di musim hujan ini sudah kekhawatiran kita sudah ini. Jadi, maka kebijakan kami untuk membuat surat dan hasil mendasari kami juga hasil penelitian dari beberapa hari yang lalu dari Dinas Pekerjaan Umum sudah menilai bahwa ini amat dan sangat membahayakan bagi yang melintas dan berkenaan dengan struktur konstruksinya sudah tidak memungkinkan lagi, harus diturunkan. Faturahim menambahkan, material reklame baliho bando itu nantinya akan langsung dibawa menggunakan dua buah truk dari Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin ke bagian belakang kantor Satpol PP wan Damkar Banjarmasin di Jalan Rantauan Darat, Banjarmasin Selatan. Material tersebut akan dijadikan satu dengan hasil pembongkaran sebelumnya wan diberikan tanda police line.